Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Sukra Kliwon Wuku Pujut, tanggal 19 Desember warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, pemerintah madue rencana nutup tempat pembuangan akhir TPA Suwung ring tanggal 23 Desember sane pinaka pangupaya nampenin kawentenan luwu terpadu saha nees wesanan kaon majeng palemahan. Munggah ring surat ka Kementerian Lingkungan Hidup inucap, Bupati Badung, I Wayan Adi Ernawa ngwedarang, indik kahanan penampen luwu ring lapangan, tur muatang galah malih antuk nyiagayang selah alternatif pengelolaan luwu, rumasuk optimalisasi tempat pengolahan sampah terpadu, saha nincapang panyarengan krama ring sajeroning pengelolaan luwu berbasis sumber. Nglanturang surat inucap, Kementerian Lingkungan Hidup ngicenin toleransi majeng Pemerintah Kabupaten Badung antuk ajebos kantun sida ngutang luwu ka TPA Suwung. Kebijakan toleransi inucap kaicen antuk nambakin kawentenan luwu ring kramane, sinami ngantosang antuk nyiagayang sistem pengelolaan sampah sane anyar. Langkah yang dilakukan oleh Pak Menteri Lingkungan Hidup, saya kira, ya memang termasuk Pak Gubernur kan itu langkah yang edukatif, kan. Ya mau dorong kita biar nggak terus-terusan berpikir enak, udah nggak usah mikir dengan diberikan TPA Suwung, orang, "Ah, nggak usah lah buat Tebo modern." Kan udah juga ada kita buang sampah di TPA Suwung. Tapi kan budaya itu harus kita hilangkan. Tapi memang untuk tanggal 23 ini kan saya sudah sampaikan agak mepet waktunya kan itu. Apa, kayak mepet waktunya. Tapi Pak Gubernur juga memahami, Pak Menteri juga memahami, kita masih diberikan kesempatan, tapi dibatasi juga, tidak bisa maksimal. Artinya bahwa kita disuruh dipaksa harus belajar gimana jangan enak lu buang sampah ke tempat orang lain gitu. Itu bisa contohnya. Bupati maosang, pacang nganggen galah toleransi inucap antuk digelisang pamarginnyane, rumasuk nincapang regulasi, panguruhan majeng krama, saha nglimbakang fasilitas pengelolaan luwu ramah lingkungan. Bupati taler nugesang kasumakenannyane ring sajeroning nyokong kebijakan nasional antuk nees luwu miwah pangupaya nyayubin lingkungan hidup. Yana, Bali TV. Pamiarsa, program antuk ngaryanin teba modern ring soang-soang rumah tangga dados silih tunggil selah pamargi sane kalaksanayang krama Desa Batubulan Kangin, Sukawati, Gianyar ring sajeroning nampenin luwu rumah tangga. Ring warsane mangkin sampun kawangun sawatara 282 teba modern ring sia banjar Desa Batubulan Kangin. Kesra Desa Batubulan Kangin, Made Joni Arta maosang, pemerintah Desa Batubulan Kangin nugesang kasumakenannyane ring pengelolaan luwu rumah tangga, nglintangin pawangunan teba modern ring samian banjar. Program inucap dados prioritas desa ring taun anggaran 2025-2026. Joni Arta ngwewehin, wenten 282 genah teba modern sane sampun kawangun ring sia banjar. Soang-soang banjar molihang 31 unit. Teba modern inucap kawangun antuk dalem 2 meter, nganggen asiki bius beton jangkep sareng tekepnyane, tur nenten madaging tembok ring betennyane, sane madue tetujon mangda mikroorganisme sida idup bebas, tur ngwantu ngurai luwu organik antuk alami. Program puniki kaaptiang sida nyokong pengelolaan luwu organik ring soang-soang rumah tangga. Ring sajeroning nelebang becik program teba modern inucap, prajuru desa majanten muatang panyarengan becik saking krama Desa Batubulan Kangin. Terkait pemanfaatan niki perlu waktu tiang kira. Nggih, sebanyak 282 di awal niki sudah banyak yang memanfaatkan dari dua desa adat yang kita naungi di Desa Dinas Batubulan Kangin, nika sudah dimanfaatkan dengan baik karena kita sudah melakukan evaluasi ke lapangan terkait dengan perkembangan daripada kegiatan yang dilaksanakan oleh desa niki. Tentunya karena kan niki dibiayai oleh dana desa. Dana desa niki sangat berat untuk dipertanggungjawabkan. Makanya untuk realisasi dan eksekusi di lapangan itu harus menjadi satu kesatuan dia. Ring paletan kapertama, 282 teba modern sampun kawangun. Selanturnyane, pamargi inucap pacang kaselehin malih. Raris ring warsa 2026, Désa Batubulan Kangin taler pacang mawali marencana ngwangun nganggén anggaran 300 juta rupiah sané rauh saking dana désa antuk ngwangun 300 teba modern. Kita sebagai masyarakat juga, nggih, titiang sebagai masyarakat, tentunya dengan kehadiran teba modern iki adalah salah satu strategi untuk mengurangi volume sampah yang akan dibuang ke TPA. Karena kita sebagai penghasil sampah terbanyak, tentunya selain sampah upakara nika kan kita bisa minimalisir. Sampah organik nika kita bisa kelola di teba modern, sehingga pembuangan sampah ke Temesi, ke armada truk nika bisa berkurang, sehingga dia masih dua jenis sampah saja, residu dan anorganik. Silih tunggil krama sané nrima teba modern tur sumur resapan saking Désa Dinas Batubulan Kangin taun anggaran 2025, I Wayan Sangka, ngicénin apresiasi majeng program pemerintah inucap, tur kaaptiang sida kalimbakang imbang tur becik ring samian désa sané wénten ring Kabupatén Gianyar miwah ring Pulo Bali. Tapi dengan positif niki, apa yang menjadi program dari pemerintah nih, positif, di mana niki untuk teba modern kan untuk piwis nika, untuk gini, memilah sampah yang organik khususnya. Dan kemudian untuk kedepannya kan bisa jadi penyerapan. I Madé Joni Arta ngwewehin, pangupaya ring sajeroning nampénin luu ring Désa Batubulan Kangin sampun daweg sawatara warsané lintang kamargiang. Silih tunggilnyané nglintangin kawéntenan program bank sampah ring warsa 2029. Paiketan dané ngaptiang program inucap sida mamargi becik antuk nicapang rasa éling krama ring sajeroning ngelola luu organik ring soang-soang rumah tangga. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik adolan parsel nyanggra Nataru. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wasané dengan pembayuhan weras Tepikalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, nyanggra Nataru, pesenan Natal miwah buket bunga ring toko miwah pusat perbelanjaan kauningin nincap ring tanggal 19 Desember. Makudang-kudang soroh kaadol ngawit saking parsel dupa, buah-buahan, keramik miwah makanan ringan anutin pabuat konsumen. Silih tunggil angga usaha sane ngadol parsel inucap, Novia maosang, nyanggra pangrauh rahina keagamaan, adolan parsel kauningin nincap. sakadi ring pangrauh Natal, Taun Baru, Galungan, Kuningan, Imlek, miwah Idul Fitri. Dané maosang, soroh parsel sané pinih akéh karereh krama, nyanggra Natal miwah Warsa Anyar inggih punika parsel keramik, raris wénten parsel buah, miwah parsel sané madaging buah miwah makanan ringan. Dané maosang, arga parsel taler mabina-binayan, ngawit saking 50.000 ring parsel dupa, 56.000 parsel buah, miwah 200.000 parsel keramik. Ring sajeroning nampénin panincapan pesenan, sané ketanyané mamargi arahina sadurung rainan, Novia ketanyané nyiagayang stok parsel antuk kakaryanin langsung ring genah adolan, anutin pabuat pelanggan. Novia ngaptiang ring pangrauh Natal miwah Warsa Anyar, sida ngicénin pikolihan sané becik majeng para angga usaha miwah UMKM. Hari raya, event-event itu ya lumayan sih ya meningkat dari hari-hari biasa kan kita biasa parsel buah aja, parsel jenguk. Jadi untuk season kayak kemarin Galungan, Natal, Tahun Baru, sama mungkin nanti Idul Fitri Nyepi ya agak meningkat sedikit. Kalau saat ini Natal, Tahun Baru tuh kebanyakan keramik sih, Mbak. Iya, beda dengan Galungan itu beda lagi seasonnya. Ya, tapi sih kombinasi sesuai permintaan customer aja sih, kita siap. Kita memang kadang-kadang sih biasanya mepet nih, H-1, H-2 itu, nah lumayan. Yang datang-datang tuh lumayan. Jadi kita stok aja sih, di belakang itu ada stoknya, kita stok di sana. Gitu. Langsung buat di sini berarti ya? Langsung produksi di sini. Tios parsel, karyawan toko Siti Aisyah maosang, pangarsan ring kawéntenan bukét bunga ring Natal miwah Warsa Anyar, taler kauningin nincap antuk arga sané terjangkau, kaadol anutin pabuat pelanggan. Itu buket ya, untuk pemesanan biasanya hari guru, hari Valentine, dan untuk hadiah-hadiah lainnya. Buket Natal ada kita terima juga, kadang ada pesanan, kalau lewat IG biasanya kalau ada yang mesan kita layani. Dané ngaptiang, panincapan ring parsel miwah bukét bunga, sida nyokong adolan sapisanan mawasana becik ring panglimbakang ékonomi nyanggra panguntat warsa. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik posko Nataru ring Buléléng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berpelangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, nampenin pangrauh sasih kaon nyanggra Nataru 2026, Posko Kesiapsiagaan Bencana Terpadu magenah ring Monumen Tri Yuda Sakti, Kecamatan Sukasada. Posko inucap dados pusat komando miwah prakanti samian baga antuk mastikayang penanganan bencana mamargi antar. Posko inucap dados selah pamargi antuk nyikiang samian baga sané mapaiketan, mawinan nedunang 13 institusi lintas sektor, ngawit saking perangkat daerah, TNI, Polri, PMI, Orari, miwah baga penyokong sané lianan. Malarapan sistem komando terpadu, prakanti pantaraning instansi sida digelis kamargiang, nénten malih ngantosang prosedur sané rimbit. Adanya posko, kita lebih siap. Kemudian deteksi dini yang kita harapkan dapat lebih untuk segera kita ketahui jika terjadi hal-hal kebencanaan yang dapat menimpa di wilayah kita, di Buleleng. Ring kala inucap, Gede Suyasa ngulengang indik mabuatnyané panyarengan relawan miwah kramané, dané maosang, pamikarya BPBD nénten prasida mamargi becik, yéning nénten kasarengin para relawan Désa Tangguh Bencana, tur panyarengan aktif kramané ring lapangan, malarapan kawéntenan posko terpadu ring Monumen Triyuda Sakti, rauh mangkin, kramané sampun madué genah pusat pelaporan sané tinas. Tios posko, BPBD taler nglimbakang Pusdalops, sayaga 24 dauh, miwah kasokong Tim Reaksi Cepat TRC ring penanganan kebencanaan ring Buleleng. Yasri Yuli, Bali TV. Indik krama mangda nincapang rasa éling tur mulat sarira. Orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, galah ungkuran ring Bali katah kapanggih kramane saling mauyutan pantaraning semeton ngeninin indik wewidangan kawentenan pura miwah kadudukan ring panta desa. Ring sajeroning pikobet inucap nyihnayang sampun reretnyane parilaksana krama Bali rauhe mangkin. Antuk nampenin punika rasa eling miwah mulat sarira kramane patut katumbuhang. Pikobet ring tengahin krama desa ring Bali sampun sayandangan kapanggih rauhe mangkin. Ngawit saking mauyutan pantaraning semeton desa indik ngadegang bendesa, indik kawentenan genah pura miwah saling congkrah pantaraning pasemetonan krama Bali, manut budayawan Dewa Ketut Soma, pikobet inucap pinaka biuta sane nglimbak sangkaning ius alikan jaman, politik, tur sayan reretnyane rasa eling miwah mulat sarira kramane, parilaksana krama Bali sampun mauwah-mauwah dados parilaksana sane sayan rered. Pergeseran perilaku krama Bali saat ini bukan saja karena pengaruh zaman, campur budaya luar, tapi pudarnya nilai-nilai budi luhur lewat ucap, pikir, dan laku. Bergeser bukan karena kita jadi modern, tapi karena dunia makin riuh oleh ego besar, semua mengaku benar, kompetisi tanpa arah, jadi persaingan demikian tidak sehat. Kemudian komentar dan tutur kasar di media sosial jadi panas, saling menjelekkan, sehingga kesadaran itu makin jarang tersentuh. Nah, kita sibuk hafal teori moral, tapi lupa kita mengolah rasa dan laku batin kita. Nah, inilah yang bergeser bukan di tatanan fisik semata, tapi di rasa. Jadi rasa eling dalam diri, mulat sarira, maupun eling masemeton dan sejenisnya. Soma ngawewehin, ketah taler kapanggih indik kasumakenan krama Bali ring sajeroning ngemit tetamian leluhur sane munggah marupa wangunan-wangunan pura, rauh mangkin kawentenan pura sane pinaka tetamian sampun akeh karuntuhang, kauwah nganggen wangunan anyar sangkaning polih dana bantuan. Wewangunan inucap nenten ja iwang, nanging yening wangunan sampun madue kapurwan utawi tetamian, patut wantah kabecikang utawi marestorasi nenten ja karuntuhang, mauwah antuk wangunan anyar. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wingine mangkin. Ngiring rerega teranyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk perhatian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.